Patoski. How far now? I dey o, my guys. Na correct business na him carry me come o. You have come again o, Patoski. Which correct business again? This racket na him dem dey call master key. Una dey interested or not? Ah ah, master key. Where dem dey use am open na bank? Tell us first na, sure. No be bank the master key dey open o. Na any kind motor, whether na Hummer, whether na Range Rover, any kind motor. So when the master key can now open any kind motor nko, what now happen? So I come give una the key so that una go fit use am go open any motor, drive am go mechanic place. Na there we go butcher am. That one na instant cash. Wait, wait o, wait o, Patoski, wait o. You have come again o. Are you trying to say that we should now go and start snatch somebody motor? No be to go snatch motor I talk o. That one dey risky. Okay, where we for wan go see motor na? Ah ah. Oduma, na you come dey ask me this kind question. Who dey ask question no dey miss road o. Una go just waka go anywhere wey dem park motor put, wey dem write say cars are parked at owner's risk. Eh, okay, so, Yes o. So una go enter am, drive am come. But before una enter the motor, make una touch am first o. If alarm no blow, na im be say the car no get security system. Na me, Patoski, design the key. I don even share give two people wey dem don hammer now. Abi una no wan hammer? We go like hammer o. We like the idea. We like, abi? Yeah, yes. We like the idea. Take. Give her to Akpan. I should take it. Take. Abeg, make una start work quick quick because I dey expect the first motor for mechanic place later this evening. Okay. Okay. Okay, no worry, we'll get back to you this evening. Correct. Thank you, Pato. Pato, Akpan. Patoski. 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 Akpan. You see this Patoski? He fit say he wise well well o, but na big fool na he be. I know. I know that Patoski is a very big fool, and you have more sense than him. But why did you now call him a fool? Tell me why. Why he fit say me and you go go use this master key now, thief motor, come really carry am come give am? We no sabi wey use motor. But what are we now going to do with the motor now? Oh boy, you dull o. As we move the motor like this, na Warri we dey drive am dey go straight o. Do fast, do fast, make we dey go. Cool down now. Wetin you dey do na? I want to use seat belt now. You don't know that it's against the law. Against the law? To drive without seat belt. So na motor wey we wan thief so na im dey in line with the law. We wan thief motor, you dey talk of seat belt. Do make we dey comot joor. Oh, please, I'm listening. Yeah, fast, fast, fast. Akpan, wetin you do press na? I did not press anything. I just put the key inside now. Shey you see wetin your seat belt don cause now? It's not. Mo comot, mo comot, mo comot. We should. Hey, dodo logo. Oroma. Hey, what you wan do now? Hey, you people are finished. You are finished today. Oga, please, see, let me explain something. Shey you see wetin your seat belt don cause? It's not me. With your hands up. With your hands up. Oh yeah, with your hands up. You down. Oga, see, see, see. Go on your knees. See.